Hello, leitung bup tuama om Pasian tanu tapate, Topa Jesu nih veina hong kum kik ding a ngaklah mahmah Pasian tanu tapate, tuni i lesson sinna lina, pawlpi sungah mawhna. A thulu pen ka lungsim hong lawng mahmah in ah, a Mangpau ah sin cin singular bek na guang kiukiau in mawhna khat bek dan na guang in ah, pawlpi sungah mawhna cin a taktakin mawhna pen Korintu sungah a pulakte na tamsak mahmah, zeizai in, kigawm zeizai in, a hiang mawhna khat bek na ci kiukiau in. Tuni tua thu sin ding hi hang. In mihing i cih pen i lesson atpa in bang tawh kibang hiam cih leh tuihup tawh kibang ci e. In ei zong tua i khuak pen tuihup tawh kibangin i muh khempeuh, a khala miu zong maw tawh, a khala nam tuamtuam hi ta leh, a hoih hi ta leh, a siapha hi ta leh, in i khuak in lala e, zaza mumu ei cian na lala e. In tuihup tawh kibang. In ei zong i kim i pam a thupiang khempeuh pen mumu zaza lel mai in, zinlin cih khong phamawh sa nawn se lo, ahi ding mah sa ziau lel ta. Gal kidodo in, ahi ding mah hi. Tun American ten Iran a kap zawh, zan giatna pha ta, ahi ding mah sa lel e. Ahi ding mah sa lel. Tua ciang i kim i pam a te, biakpiakna pen a diang a tawh, a lam tawh, a laisai bawng bang a ciang tawh kihawl tawh pai kei, biakinn sungah mumu lel i ciang a ahi ding sa kei. Ahi mah sa veve. In na khempeuh. In Korintu hun lai in zong a kim a pam vua thupiangte. Amau pen khuapi hi in ah, khuapi sungah thangtatna khempeuh nisim a mu un. Za uh in tua pen amau ahi sa lel dan. In tuate biakinn sungah, pawlpi sungah hong om takteh, tuate pen phamawh sa nawn lo. Hah siang dinga zong tuat nawn lo. Tulaitak i pawlpi lian, Korintu pawlpi le ei kibang lian dan hi hang. In tua hi takteh hih a zenzen in ah tuni in ah Paul uh hong khang lai hi leh, Korintu pawlpi a hah bangin ei hong hah ding hiam? Bowling Green pawlpi, Atlanta pawlpi, Indiana pawlpite Paul uh in hong bang cih ding hiam cih khat ngaihsut huai om maw? In tua ahih manin tuate kikumto ni in ah tuni pen siate manlahna tuamtuam hangin ah nih, nih lem kei vat ung in ah, a dang zong kizong man lo ahi vat ziau ahih manin ah, ko teng li in ahi thei bangin ah hawmto in ah hong sem, hong ta ding hi ung cih khat tua khat hong gen nuam ing in. I kam ngah dingin ah Korin masa lian 6 a neu 19 le 20. Korin masa lian 6 a neu 19 le 20. Na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam ci hi. Hih lai-ah Kha Siangtho teng cih kammal na ngaihsun kha uh hia guai? I pumpi sungah Kha Siangtho teng cih kammal khat na zang ei. A teng takpi mah hiam? Mate. In, note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun, na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Kha Siangtho i sungah hong ten leh Jesu Khrist tawntung nuntakna a neipa zong i sungah hong teng hi cihna hi. I tel ding maw, tua khat i ngaihsut ding dei hang. Kha Siangtho hong teng ahih leh i sungah zong tawntung nuntakna hong teng thei, a neipa Pasian hong teng thei ahih lam tua khat. Tua ahih manin, tuni in ah kei pen Pasian i hotkhiatsa hi ing a, Pasian tanu tapa hi ing a, Pasian in a sisan tawh hong leisa hi ing cih i neih ding, i theih ding kisam hi. Tua in bang a gen, Tua leh ka pumpi pen kei a hi nawn lo ahih takteh kua a dinga zang ding, Pasian a dinga zang ding cih hih lai-ah hong theisak ahi hi. Inah kipat nading inah, ken thungetna hong nei ning in, i hun khempeuh Topa khut sungah ap ni maw. A vanglian Pa Pasian, tuni inah kote pumpi nangman nong leisa hi a, ka sungah Kha Siangtho nong tengsak a, nangma a na hihna Kha Siangtho tawh nong ciamteh a, tua ahih manin ka nuntak zia, ka kalsuan zia uh ko deihna bang hi lo, ci le sa deihna bang hi lo, nangma deihna banga a kalsuan ding, a nungta dinga nong deih ahihnate denin ka Lai Siangtho uah ka sim uh hi. Ka kim ka pam uah dawi biate nuntak ziate khat veivei ahi ka sa kha uh a, tua dan nuntakna pawlpi sungah zong om hi. Tua bang dinmun hong tun tak ciang bangci dana pawlpi kalsuan dinga, bangci dana na pawlpi siangtho thei ding hiam cih tuni in, pawlpi sungah mawhna cih thulu tawh a sin ding ka hi uh hi. Topa aw, siate thupha hong pia in, Kha Siangtho in hong ompih in, ka muk ka kam uh nangman hong uk in, nangma deihna bang tek inah Topa hong gensiamsak in. Lesson atpa deihna le nangma deihna banga kituak a pulak siam dingin pilna siamna hong pia in, a za ngai khempeuh lungsim hong lawnsak in. Hih thu khempeuh le ka hun ka vai khempeuh nangma khut sungah Jesu Khrist min tawh kong ap uh hi, vanah om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ai le, tuan a masa penpen inah khat veivei i upna le i tatzia a kituah loh lamlam pian khawng na om thei in, tua tawh kisai inah Sunday ni hilhcianna i lesson sung tung pan inah hilhna hong pia ding, Sia Mang Bawi, Sia Kai Mang amah sam ni maw. Lungdam hang ei leh. Tuni tak lesson lina, Sunday ni pen thupi mahmah mawk ei guai, i pawlpi sungah upna le gamtatna, sepna kilehbulh, kikingkalh, kikelkih ci ni maw. I upna le i gamtat kibang lo, kithutuak lo ci lai ni. Leitungah pen Khristian tenah i siate zong, i makaite, pawlpi mite zong, pawlpi koici bang kalsuan ding cih pen kilunggulh tek in, sawltak sungah pawlpite kalsuan zia zong ki-en kisim in, koici nuntak ding cih zong kideih. Ahi hangin ah bang buainate koici pelh ding a, buaina om ciang koici ding cih khat pen a tamzaw in ah tua munah kithanem pian hiam? Korintu pawlpite tung panin ah pilna i lak ding, tha i lak kik dingin ah lesson siapa in ah hong pulak kik hi. In tuni taka pen Korin masa lian 5 a neu 1 pan 13 hi na na sim leu cin guai, hong khasiat huai zel e lah, hong dipkuat huai zel e lah, hong lipkhap huai zel e, a tawpna ah i dinmun man taktak hong lak mawk in, hih Lai Siangtho mun hehpihna tawh no na na sim kiksak unla, ken a tomin ah hong gen ning in. A thupiang pen Klo in ah Paul uh kiangah, ka pawlpi mite uh, a thu paizia hi dan khat om va aw, Paul uh aw, sia aw. Mi khat in ah a pa zi kik luppih ngiau mawk in ah ci mawk. A pa i zi, ama nu taktak hi lo cihna hi, a pa zi cihte pen. Tua banga gamta kei khat om mawk in a cih cianga, bangci dan e ci, Paul uh pen hong lamdang savat dan ahi ve. Korin masa lian 1 a neu 11na sungah a gen cianga. Tua leh bang gen hiam cih leh Korin masa lian 5 a neu 1 pana hong gen kikna, Paul in hih thu a zak teh, nu a koici dan hi a cin hong dip kosai kei mu. A tua leh tua na gen kik leuleu in ah, tun ko Korin sungah tua banga a pa zi kik khawng tawh a lumkhawm, a utbah thangtat pen maw, bangmah cih se lo. Pawlpi mite bangin ah thupit ngaihsut mahmah dep lai hi ci maw. Ko hih banga pawlpi sungah hih banga ka san theih khat uh pen ka muh ziau zai hi na ci kei dan uh ei ve maw. Hih bang ningneng teng mah tawh i om khop liailiai ding thupi e. Pawlpi cih pen a thanem zong om ding, a thakhauh zong om ding e, khawng na ci kei dan uh in. A Korin pawlpite in tua banga a gamtat theihna uh pen pilvai na sa lo kei dan uh ei ve. Paul in tua zak sawnsawn teh stun cin am zo dan in maw, lungkham lua kisa Paul uh bang. Nu peuhmah zen aw ci. A tua le a khawn gen leuleu. Tun Korin tuhte bang maw, tua dan a a pa zi khawng tawh a lup kei hanga ko bangmah cih se lo, bangmah cih se lo na, ai pen ahi ding mah hi cin kiselhna nei kei lai hi ve ong ko ci mawk. Ka Paul in a cih nading thei mahmah lo. Hite ka gengen vat le ka phawk vat khat om in a, USA zong a kinai ten lua ai ke ut banga nupa omkhopna, pate i zi kik, nute i pasal kik khawng tawh omkhawm lumkhawm cih khawng pen US ten kam slang word khat cinin kam zattang zang khat nen Alabama style ci se uh e maw. Alabama te min puasak mikmek maw, ken za leu kha se peuhmah duai ve. Ai a takpi he maw, Alabama style cin a kinai ten lugop khawng. Tua hin tua tak cianga hih Korin pawlpi ten pen a tua bang pawlpi sungah hih bang thangtatna a om teh, hih pa pen khial hi, mawh hi cih sang sek a, angtangin kiselhpih in a, Korintu pawlpi zah a, pawlpi zai, pawlpi picing om kei hi cih bang kek khat in a kiselhna na nei zawsop mawk uh hi. Tua tak ciang a Paul in a bang le bang le ci in a, hih Korintu pawlpite pen Korin masa a lian 5 a neu 1 pan 13 tawh hih vai hong thuhilh kikna hi. In hih teng munah bang thupi mahmah hiam cih leh, ute naute, hih banga gamtatna pen thu um lo, dawi biate na lengin zong ahih loh thu hi ve aw, bang no, tapidaw ten hih bang na gamta mawk na uh hiam cih khat om ahi ve. Hih kammal ken thuksa peuhmah nge zong, kha la kha sang la, thuk la thuk sa ing la, khumsa kei bilbel mawk ing, zumhuai sa mawk ing. Ei Adventist ten midang dawi biate na leng i hih loh pen en i hih om ta mawk ahi ve. Korinte bek hi lo maw. Tua i ciang kingaihsut phat mahmah ding thupi. Nidanga mi hih loh ahihte, mi hih ahih lote hi gegu napi hangin tunah mi tawh kibang, mi sang suk zaw ta hi. Korin pawlpi bek hi kei, ei zong i ngaihsut phat mahmah ding thupi. In SDA Bible Commentary Volume 6-na laimai 689-na bang ci at hiam cih leh, note sungah ci, ei thu um mite sungah theih tangpi mawhna hi ci a thei gegu a, a gamta mi khat bangmah thuhilhna, taina na neih kei uh leh Pasian in thupha hong pia lo ding hi ci ta ngiau vua lawmte. Hih kammal pen ken thupi sa peuhmah ing ei. Cihnopna hih pen muhdahna tawh kitai gawp a, kihih gawp kei ding cih thu hi lo zaw in, theih tangpi mawhna hi cih thei gegu a, suak taktak a gamtang mi khat pawlpi sungah koih koih keina khat zong pen thu bangmah bawl lo a, thuhilhna bangmah nei lo ahih pen i pawlpi bupin a thuak thei ding dan na hi ahi ve. SDA Bible Commentary Volume 6, laimai 689 ah maw. Tua hi in ah, hih leitungah a kisam penpen mihing in ah i mawhna a min a a lo ngam ding hi. Tua mi kisam hi ci ve, Ellen G. White in Education laimai 57-na ah. Mawhna khat i bawl teh im khiankhuan pulak ngam lo cihte pen tapidaw sit hi lo. I khelh a leh ka khelhna tua hi ci a min a pulak ngam ding. Tua pen leitung i kisap penpen hi ci. Tun Korinth ten amau sungah hih banga thu omin bangmah cih lo. Angtang zawsop uh, kiselhna a nei zawsop uh. Tua ahih man pawlpi pen namtui nawn lo pah hi. I pawlpi sungah zong thu le la a tuamtuam om thei in teh, ahi zongin ah tua bang thu le la a tuamtuam om teh Jesu bulphuh in itna tawh i vaipuak ding kisam mahmah hi. Ki-itna tawh vaipuak lo ding hang. Ki-itna i cih pen ken mi khat ngai, min zong kei ngai a leh ko a kingai kici thei pan. Ken mi khat it, khat in keng it a leh ki-it kici thei pan. Ahi hang itna i cih pen hong kingaih kik, hong ki-it kik se lo hang a en it pen itna kici. Tua i ciangah i pawlpi sungah thusia lasia hong om teh Jesu bulphuh in itna tawh vaipuak na sem ni, ki-itna tawh na sem kei ni. Tua khat thupi mahmah ding hi. A tawpna bang gen nuam hiam cih leh lesson siapan, hih bang gamta mipa pen pawlpi in bangmah cih ngam loh pen mihau, mipil, misiam khat zong hi kha mai sop ding hiam ci simsim mawk ahi ve. Tua hi ciah i pawlpi sungah sumpi khia zo tata pian, vang a nei pian tata khawng peuh bangbang gamta ta se leh i mit khawng in i muh loh khawng om thei zanzan mawk hi maw. Tuate hangin e pawlpi cina thei hi. Tua ahih manin ah hihte siksan lo zawn, singlamteh siksan in itna bulphuh ni. Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Comment song sim ding ka ya sia. Ok. Nga ke ngei. Ok, ok. Ai ve. Pasian hehpihna tu laitak live a ngai 53 pha ngei. Ina 99 vei kihawm kik in. Na, alai sai, amen. Ina lesson lina ahih mah banga sia li hi pah lian hang ina. In lesson ngana ciang bel nga hi ken cin guk mah hi dingin thu ngen hang ina. A masa penpen ina Nu Lian Kok ina amen cih tawh ong dawn lian ina, Sabbath School class ong lut lian le amen cih sang lut dan hi ei. Lungdam ei, amah masa pen hi teutau den ei. Lungdam lua. KP Kampui in zong amen ci ina. Elder Thang Kim ina, hello, Topa thupha maw siate ci. Topa thupha hi hen o. Kim ina, amen, zingpha siate ci ina ong no set ei. Kim Tawm Ging maw. In, Man Neu HL ina, cidam a hunpha ngah kik, lungdam ing, lungdam hang ei siate ci hi mai. Topa'n hih bang hun nuam hunpha pia kik hi. Nu Nuam ina, lungdam ei, lungdam zel ei le siate aw ci. Lungdam ei, nang comment ong at tangtang den mah tawh. Tua khit ciang ina Elder Thang Kim ina, hello zen ei, Pastor Mangpi ci, Pastor Mangpi gen laitak a gen hi ci. Nu Nuam in zong nu, Man Lua Sia Mangpi ci ina. Tua khit ciang Zo Sian ina, tuni siate tawh kha ankuang um khawm thei, a thakin lungdam lua i hang ei ci hi mah ei. Hih bang ina hun nuam hunpha i ngah theih lungdam huai mahmah ei. Ina Esther MK Dim Neu Suantak ina, good morning from India ci. Aw, India pan zong kingai maw, lungdam ei. Nong ngaihna mun khua zong gelh leu cin tua hi leh i sim dan khat, i mel, i mit khah khat a kibawl in a koi teng kim ding hiam khat ci dan a kibawl pong in maw. India bang hi leh masala gim khawng nam kei pong sak, sak pong e maw. Ina, Pa Kim ina, siate tuni tawm ve uh cia ci ei, tawm kha ngei ko, ti man a pha veve ngei, Kawl tamain sungah Pagan tu ye kaung le yauh ci ina, Pagan galhangte zong li bek na phan teng li tawh kikim ci a, Kha Siangtho Pasian vantung mite nong kem ei. Hi mah ei, ya, ka lawmte uh tuni vai thupi om lakin tua hang pai zo lo hi ei, ciamnuihna hi ei. Ina, Noah Ngaih Pau ina tuni kimu thei lungdam ei. Pastor teng Topa'n thupha tampi ong pia suk ta hen maw ci, amen. Topa'n nang zong thupha ong pia hen o. Khaino GN ina, hunpha ong pia Topa tung lungdam hang ei. Siate Pasian thu lo ngal a thupi zaw om kei ci, ci ngeungau i ngei ci hi mah ei, tua mah ding hi ei. Topa ina, na cih dan lian mah ina na nuntakna thupha ong pia hen o. Ci ni ina, a ban den ciang nong zom kik ning ina, tu ina Monday sinna ngai ni. Ai le tuni Monday ah kei ong lut ning in. Monday sinna ding ina, in dena Sia Mang Bawi in ong gen, a pa zi, a nuno, a nukik tawh a lumkhawm pa pen, a min Penglam ci pak leng i vekpi in a i theihtheih din maw. Tua le tua Penglam pen bang cih ding ci hi mawk ai ve. In i pawlpi sungah Penglam khat om mawk ai takte bang cih ding cih thu tawh in. In hih lai-ah, Paulu in ah bangci dan a lai sungah na at a bangci dan in na sawl hiam? In hih lai a min Korin masa lian 5 a neu 2 le 13 ah bangci hiam cih leh, tua bang mite note lak pan na hepkhiat ding uh ahi hi, ci ngeu lian e guai, nambat khatna. En bang hang hiam cih leh silngo no khat zong koihkoih leng mi teng lawhlawh thei mawk ai takte, en hih note lak pan hon lawnkhia un, paikhia un, 13na zong tua bangmah na gen ei. En Hasiat huai veve mata. In tua hin ahi hang i ngimna a man i lesson in hilhpa le Paul uh ngiat in zong bang gen hiam cih leh tua banga i hepkhiatna pen muhdahna le ei tawh na khat ding kikhenkhia ding cihna hi lo zaw a, a mawhna amah le amah a kitheih theih nading, a kisik kik theih nading cihna ahi zia hih lai-ah na gen hi. A nihna ah tua bang mite pen ci Satan khut sungah ap un ci lai ve aw. Hawlkhia ding bel a Satan khut sungah ap un ci. In Topa ni hong tun ciangin tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin Satan in amau pumpi a gimsak nadingin pia un ci maw? Satan khut sungah. In Lai Siangtho sungah Paul in Timote masa lian 1 a neu 20 ah Hymenaeus le Alexander pen Satan khut sungah ka ap hi ci hiau ve aw. In tua khit teh Korin nihna lian 10 a neu 6 ah in thu tua dana ap nading tawh kisai in bang gen hiam cih leh amau i thuman lohna a mong a cin tak ciangin ci ve. A mong, thuman lohna a mong a cin ciang a tui a beel a dim teh amaute in thuman lohna thuak ding hi cihna hi zaw hi ci. In Satan khut sungah hin Timote nihna lian 17 neu 18 ah zong sim leng Philetus a kicipa zong Satan khut sungah ka ap hi ci hi. In hih lai-ah Paul in tua dan tua bang mite in thu gen dingin pawlpi sungah open sin mataw in ut banga om gawp in kisuang nawn se lo cihte khawng pen zong hih lai-ah Satan khut sungah na pia un cih khat a man hong at maw? In tua khit takteh Korin masa lian 5 a neu 9 le 11 ah an nek tui dawn na leng ne khawm kei un ci lai ei. Ngeu zen. Tua bangte tawh an nek tui dawn ne khawm kei un cih takteh a bangci dana mi a ong nu a mawhna ang kisik theih nadinga koi cih mawk ding tua a cih takteh hih lai-ah amau gamtat bang, amau nek bang, amau zia le tong bang zuihpih lo ding cihna hi zaw a, a mi mudah pen mudah pah ding cihna hi lo hi. Cih khat maw? In amau zia le tong zuihpih lo ding. In hih lai-ah i lesson at pan tanglai in ah, amau hun lai in ah an nek tui dawn kisam, an nekpih tui dawnpih cih pen lawm le gual taktak, it mahmah, ngaih mahmahna tawh kikholhkhopna thu a gen hi a. Tua ahih manin hih lai-ah amau zia le tong zui lo ding. Tua khat na gen hi. In tua khit takteh bang na gen lai hiam cih leh, in hih khempeuh, i hihna khempeuh pen bang deihna hiam? Ama kha lamah hotkhiatna a ngah theih nading, kisik kik a Pasian a zon kik theih nading ci-in ah hih thu li teng Paul in hong gen hi. Ahih leh tuni-in, den in ah Sia Mang Bawi in hong gen bangmah in tuni-in thei gige napi hang bang hang a pawlpi pan hawlkhia lo, pawlpi ah tua bangte i kepkep takteh ei pen i itna zai zaw maw, a koici dan maw cih dan pawlkhat in hong dong sese in, tua pen ken ka dawnna bangci dawn nuam ka hiam cih leh, tu laitakah i siate pen Paul uh dan vive hi henla, a Paul uh ngiat i church pastor hi leh hong hawlkhiat sawt mahmah ta ding hi. Ahi zongin ko a siate pen Paul uh bang zo lo ka hih ciang bang kikoihkoih lai hi leh kilawm. Tua tawh na dawng ing ei. Mate, ko banga, ko gamtat bang hong etteh un a ci ngam Paul uh bang lo ka hih ciang ua zong tua hi kha ding. Ahi hang i kingaihsut dingah tu laitakin i church pastor pa Paul uh hi leh i pawlpi sungah bangzah in hawlkhiat i thuak tam? Bangzah i cian lai tam? A langval peuhmah paikhia mai leng zong kilawm phial ahi a bang hia cih khat maw? In tuni in ah bangbang hi zongin i pawlpi sung dinzia, i khalam dinmun zia, tuni in mawhna hi cih thei gigu a hangsan taka i hih giapgiapte pawlpi sungah i pau, i gamtat luhek zia khempeuh pen Paul uh bang pastor a nei hi leng pawlpi sungah i om lai diam cih khat i kingaihsut ding khat tua deih hang ei. In tua ahih manin ah tuni in ah i phawk ding, Paul in hih banga a hih giapgiap, a pau giapgiap takteh, aman a it lo, a ngai lo hi het lo a. In i lesson in bangci ka at hiam cih leh, we must never forget that our goal is restoration. Kha lamah dipkikna, kha lamah pianthakna i ngah theih nading ngimna vive hi a. Tua banga i lak pan a kihawlkhiate zong nusia pah dingin, a pampaih pah kei dingin, gulmu a nei pah kei ding cih hi peuhmah lo, kha lamah a thahat kik nadinga pan pah ta ding hi cih i lesson tung pan tuni a tomin ah tua zah ci ni. I gen sunsun Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Ina Wednesday ni, Vauda hu ni, oh, sorry, Tuesday ni. A thulu pen pawlpi dinmun kepcinna cih thulu hi in cin, kei a pen ah protecting the church identity maw. Ina pawlpi cih ciangin ah ei ut bang teka kita zelzul hi lo in ah, hih milom khat i kithukimna ciang zong hi lo in ah, pawlpi cih ciangin a muhdan nam nih om in ah, khat pen local a pen hi in cin, khat pen bel leitung bup hi ding hi. Hih tengah local a pen hi lo in ah leitung bup i identity in ah, i dinzan i luanzia khat kibat nading thu gen nuampi pen ahi hi. Paul in ah Korin sunga thupiang hoih lo teng a gen khit ciang a lian 6 nang tungin ah a dang issues khat mate piatana khat hong gen leuleu hi. A lian 6 a neu 1 pan 11 kibulphuh in ah tua sungah Paul in ah pawlpi sunga thubuai khat hong gen hi. Tua pen Korin masa lian 5 a neu 3, 12, 13 le tua a lian 6 a neu 1 pan 13 kikal sim hi lehang Paul in Korinte le eite bang hong hilh nuam hiam cih kilang hi. Tua takah Paul, a lian 6 a neu 1na ei lai nong sim phot ning in ah, tua khit ciangin ah, kammal tawmcik hi, i lesson nong gen hong hilh nop pen gen ni maw. Note khat le khat thu na kinei uh ciangin mi siangthote mai-ah kitun loin thuman lote zumah kitun ngam tazen na hi uh hiam, ci ahi hi. Hih tengah, thu na kinei uh ciangin ah, ci-in ah, a thu a cih pen, tua pen ah, a Greek lai-a proagogmai cih kammal zang ci. Tua in ei lai-ah bel thu ci ziau in ah, Manglai zong, King James in zong, a New King James in zong matter ci-in ah na zang a, tua mah pen na cihna hi ci-in ah gen hi. Ama i bul a maw. Tua hi ciang hih tengah bang a gen nuam hiam cih leh, hih tengah thu cih ciangin ah bang vai hi ding, paktatna hi ding maw, khat le khat kiguksakna khong kiguksak hi ding maw, bang thu cih kitel lian lo ci ni. Tua hi ciangah hih takah a kammal pen a et uh ciangin ah na ting ci ziau in ah, tua leh a mai-a thugensate a gen kik hi ding maw cih ngaihsut ding tampi tak om to hi. Hi in ah, a yang hih takah a gen loh khat om. Tua a gen loh pen bel, yazawet mu mate, criminal hi lo. Cihnop ciangin ah kumpi kiangah i tun loh a phamawh vai hi lo. Crime hi le pen genteh mi kithahna khong hi le pen, kumpi kiang i tun loh phamawh, kumpi case hong hi. In a yang tua case pen, tua amau i piatana pen kumpi kiangah pai ta kei le a kingah thu, tua buaina na buai uh hi cih thu hih tengah a gen nuam ahi hi. Tua hi ciangin ah pawlpi i cih pen Lai Siangtho kibulphuh ding a, in Mosi in ah a mite thu na na khen a, Deuteronomy 22, 22 pan 24 te i et ciangin ah, a tua thukhenna kimu in ah, Topa Jesu mahmah in zong Mate 18 sungah pawlpi sungah thubuai om ciangin ah koici phisin ding cih na na thukhun na na koih hi. Tua pen a nih tuakah hih thupiangte ma a om khin ahih teh, tua pen a zuih thei uh. Mosi a pen zong zuih thei ding, Topa Jesu dan pen zong zuih thei ding. Cihnopna ah, a masa penpen ah hih dan a pawlpi sungah piatana a om ciangin ah, piatana a nei mi nu mi pate gel kimu phot dingin ah, amau gelin kiphisin ding uh, kiphisin ding tua hih zawh kei uh leh upa khat, siate khat cih khawng sam dingin, tua senpi kei leh pawlpi cih ciangah sen a cialcial a pai ding hi inah, tua zui lo inah na na pai uh hi inah. En bel hih kammal i theihsa, i sin ngei luatsa hi inah, ei sinna le ei theihna lamsang bel amau le amau zum kitunin tua pen, no pen mi siangthote in leitung mite tungah thukhen ding na hih lam uh thei lo na hi uh hiam? Leitung mite tungah thukhen dingte na hih uh leh thuneu pente khen thei lo zen na hi uh hiam? Eite in vantung mite tungah thu a khen ding i hih lam thei lo na hi uh hiam? Tua ciang teng pen i zat mahmah, i tel mahmah thu ci ni. Hi inah ei pen vantung mite nangawn thukhen ding hi hang cih lamsang tua doctrine lamah deihtaka thei hang inah. Ahi hang inah i theih ding a dang khat a thupi pen tuni a i lesson pen in a gen nop pen bel mi siangtho i kicih nak le i thu pen khat le khat i kimaisak theih nading ciangte kimaisak ding, i ki bangci ding hi a, ei kikal ah i phisin theih ciang dingte i phisin ziau ding a na hihna genna hi hi. Tua ciangin ah a masa penpen in ah i kilem lohna a omte pawlpi sungah, pawlpi mite kikal ah kilem lohna a omte a lian 6 a neu 7 na tawmcik sim le hang, a neu 7 na ah tua banga khat le khat na kikhiatna uh zong guallelhna ahi khin zo hi. Bang hang hiam, bang hangin a khial tang zaw loin supna thuak zaw mai lo na hi uh hiam? Hih Paul gen pen ngaihsun leng, zum kitun cih khit nungsang a khial tang nuam lo cihna hi pah maw? Hi inah aman zum a kitun uh sangin ah a khial tang zaw mai leu cin khatin cih zah donga a genna pen, kei bangin ah ka sandan ding haksa sa maw? Ahi hangin ah ei haksat sak sangin ah hih tengah aman gup khat a nei ei ve, Paul in ah a gen nop pen. A gup nop pen bang hiam cih leh hih pen pawlpi mindai nading hi gige hi. Cih aman pawlpi a kisiat ding, huih laka hih pawlpite tua ci zen uh hi ve aw cia a kigen ding pen khual lua. Cihnop ciangin pawlpi cih ciangin a mimal a gen nuam zong hi in, a mimalte a, a min bek it in cih pawl hi zaw lo in ah Pasian mindai ding hi hiau ahih cianga tua i kitot lunglung kei, zum i kikhiat kei pen bel amau bel a thuman deih a kinei hi in, zong a court a zong zo kha mai ding, zong lel kha mai ding, ahi hang a Paul i ngaihsut pen bel amau local a thupiang zong hi in, ahi hang a kim le pamte lakah khuavak tang hiau lo ding cih theihsa ahih cianga a tua khualna bekin khat bekin kilelsak mai leu cin hoih ding hi ve na ci hi tai ve. Ei lah a zo nuam bek hi mawk hih cianga in ah, tua hi in ah a kilelsak ding zong khat om le zong lelsak lo dinga hanthawn nuam pawl kihi thei lai maw? Hi in ah tua pen a khatna hi in cin, tua hi cia khat le khat kithutuak ding. A thunihna, khat le khat mawhna kimaisak zaw un cih a lian 7na denai simna lakah zong pa kihel khin in ah, a 7na a nihna lamah mate khat le khat kimaisak lel ding cih ciang hi in ah, a thumna ah a tua dan a kimaisak nading a om kei leh pawlpi tunto ding cih hi pan in ah, mimal khit ciang pawlpi ah hi pan in ah, tua pen a lian 6 a neu 2na sungah a om hi in ah, tua teng i et kik teh a veka i hi cih huam taka i et kik teh Paul i ngaihsutna ah zum i kitun pen zumhuai, tua sang tun lo zaw dingin a khial tang zaw mai dingin kilelsak mai ding cih ciang dong zah donga a ngen ai kei leh a thumna na hi hi. Tua pen a tawpna ah dena i gen pawlpi i hihna pen a na kepcinna ci ni in ah, pawlpi dinmun pen a kepcinna na na hi gige hi. Tua ciangin ah ei zong hih bangin case khat i neih khak zenzen leh kituak ding kituak lo ding kigen khol thei lo, zawhna bekbek tawh ngaihsun zaw lo in ah, hih hih mawk leng ka mipihte mindai lo ding, ka pawlpi mite, ka pawlpi uh mindai lo ding cih khat kikhualna ciang khat i vekin nei tek leng cih hih lesson sung panin ah ngah hang ei. Lungdam ei, tua zah ci ni le. A le Wednesday ni a, a thulu pen Zolai ah numei pasal mawhna dalna ci in ah, a Malai te sim takte sexual immorality koi banga kidal ding hiam a ci hi in. Tua Zolai pen numei pasal mawhna a ci takte huam kha lo ahih manin ken koi ci gen kam ci leh angkawmna koi ci bum leh ding hiam, antidote zong sa ding ci hi in ah. Angkawmna ka zat takte a kiteng lo nu le pa, pa le pa, nu le nu a vek a huap dinga angkawmna a zang a kinei hi ngei. Ina Lai Siangtho sim sung ning ina Thessaloni masa lian 4 neu 1 pan 8 ah, tu-in sanggamte aw, Pasian deihna le ama lungkim nadingin bangci nuntak ding cih thu kote kiang panin na theihsa uh thute tawh kizui-in nungta khin na hih man a kicingzaw in na nuntak dingun Topa Jesuh min tawh thumin kong hanthawn uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesuh min tawh kong thuhilhnate uh na theihsa uh ahi thei khin uh. Note a siangtho in nungta in angkawm mawhna tawh na kipelhsiang nadingun Pasian hong deih hi. Pasian na thei lo dawi biate in kilunggulhna hang bek tawh a pumpi uh a zat bang loin note na kilawm a siangtho in na pumpi uh na zat bangci zat ding cih thu na theih ding uh hong deih hi. Hih bang thute ah kuamah in Khrist sungah na sanggamte uh tungah na khelh loh nading uh le na khasiatsak loh nadingun kong deih hi. Pasian in hih bangin gamta mite gim pia ding hi ci-in khauhtakin note kiangah kong gen khin zo uh hi. Eite a thanghuai gamtat dingin Topa in ah hong sam hi lo a, a siangtho in a nungta dingin hong sam ahi hi. Tua ahih manin hih thute thudon loin mite in mi a thudon hi, tua ahih manin hih thute a thudon lo mi in mi a thudon lo hi lo in ah ama Kha Siangtho hong pia Pasian a thusim lo hi zaw hi. Ci-in hih tangah tomin a kaipak lengah Khrist sungah sianthona le angkawmna i kidek ding kizom lua ahihna hong laksuk hi. Ci ziau ni. In Lai Siangtho sungah i et tak ciangah Paul in ahi a laigelh, tua a laigelh suk lian pen mi khat a dingah a gelh ahi hangin ah a thukhun a mungpi pen Khristian khempeuh a dingin ah a at na hi lai hi. Hih panin a dotna khat hong zui in, tua in bang hiam cih leh Korintu khua bang piang hiam, bang hangin hih bang piang hi ding hiam cih i lungsim ah a thu dan hong dawk suk hi. Korin mi pawlkhatte in ah gospel in ah hong suaktasak khin ahih manin ut bangbang gamta dingin hong kiphal hi ci-in ah sang uh hi ci. Tua sanna uh pen bang ci a gen kik hiam cih leh gilpi in ah a na ding ahih bangin pumpi zong lupkhop nading hi a, lupkhopna zong pumpi a ding mah hi ci zen uh hi ci. Korintu masa lian 6 neu 13 in zong hi bilbel mah, logic hoih mahmah hi ve. Yang gamtatna Topa deih ahi lo bek. Tua hih tawh kisai in ah Paul in ah hih pen Khristian suahtakna zatkhelna hi ci-in a dawng kik pah hi. Khristian hihna tawh lupkhopna ah cihtakna om kei leh gospel tungtawnin ah a kipia suahtakna a kizangkhial ahi pah hi ci-in ah Roma lian 8 neu 2 ah na gen suk hi. Mawhna panin i suahtakna in ah mawh dingin kikhahzauna hi lo hi ci-in zong Roma lian 8 neu 2 ah na gen pah hi. A taktakin ah pumpi in ah Topa a hi a, Topa in pumpi a ding ahi hi. Korintu masa lian 6 neu 13 ah tua na gen hi. Eite in Khrist a hi a, a neu 15 i mihihna in i sepna huzap hi. Bang mi ka hiam ci-in sepkhiat hong nei hi. Na khempeuh kizom dimdiam hi. Hih thu Korintu masa lian 6 sungah thu thum tawh hong gen beh hi. Tua teng en suk ni. A khatna, eite pen a kisawp siang khin, a kisiansuah khin le Jesu min le Pasian Kha Siangtho tawh hong kidiksak khin ahi hi. Neu 11 tawh na gen hi. A neu 9 le 10na a kigen mawhna ah angkawm mawhna zong kihel hi. A kisawp siang khin, a kisiansuah khin, a kidiktatsak khin, dik cia a kisam khin mite sungah hih nate na mun ngah nawn lo ahihna Paul in a siang nawn gen suk hi. A nihna, eite na Khrist mite i hi hi. Neu 15 na gen hi. Hih na Khrist tawh kipawl khin cihna hi. Neu 17 ah Khrist tawh kipawl khin ahih manin hih mawhnate ei tawh mahmah kisai nawn lo hi. Angkawmna in kipawlkhopna palsat hi. a neu 13 15 gen bei. Kipawlkhopna, Jesu sungah kipawlkhopna a pualamah a valthau in angkawmna in ah mi khat tawh kipumkhat suahna hi a, Kha Siangtho tungtawn Khrist tawh kipawlna in nupa lukhopna ah, nu le pa lukhopna ah Khristiante khuahek a khensat ding ahi hi. Nupa a kiphal lo nupa suah leh angkawmna i neih leh tua angkawmna pen khial ahihna pen Jesu a nuntakna in a lahkhiat ding hi ci. A thumna, ei pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hi ci, a neu 19, 20 a gen hi. Nu le pa lukhopna thu ah a siangtho in nuntak theih nang lampi pen citakin ah Kha Siangtho tungtawn in ah Khrih tawh kizopna hi. Khrih tawh kizop a citak takin Kha Siangtho tungtawn in nuntak leh nu le pa angkawm kul loin i zi i pasal tawh lupkhop ding pen a siangtho hi. Angkawmna limlim pen a pualam hong suak ta hi. Tua man Rom a lian 11, 12 neu 1 ah Paul in ah Kha Siangtho tenna biakinn ahi dingin na pumpi uh a hing biakpiakna a siangtho le Pasian mai-ah a santhamin na pia un, ci-in hong hilh beh lai hi. Tua manin i pumpi pen Kha Siangtho tenna hi, ei a hi nawn lo hi. Jesu tawh kipumkhat hi ta. Mi tawh mi ang a va kawm ding nawn lo. Mi pasal ang a kawm ding nawn lo. A siangtho nungta ding cihna hi. Tua hi in ah a tawpna mah angkawm mawhna in ah mihingte nuntakna hong suksiatna ngaihsut pha kik in. Hong bang susia em? Innkuan susia hi, tate nuntakna susia hi, i vang kiam hi, Jesu mai susia hi, pawlpi mai susia hi, gendah hi ci hong langsak hi. Tua hi thute in ah ci Khristiante adingin buaina lianpi khat ahihna hong bangci gen hiam cin hiam tawh hong tawp in, tua pen ei ngaihsut tek ding hi ding hi. Tua hi tuni in ah angkawmna pen mawhna hi. Kiteng lo, license ngah lo, lukhopna lim angkawmna hi. Pasal le pasal hi a, nu le nu hi a, pasal khat tawh zong numei khat tawh zong i lupkhop leh tua pen angkawm mawhna hi. Tua pen Jesu sungah kisang thei lo hi. Jesu tawh kikhenna hi ci in ah i lesson hong gen hi, tua teng ci ni. Ok, tua leh comments pawlkhat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah a ban hong zom ning maw. Ok, i comments teng pen tua lo tawm ve hiah. Ok, kimu hi. Hi in ah, dena ka sim ban Khaino GN in ah, mi tat dan i tat kei leh mi bang lo kisa in lunghianna, lunghiangin ut dan kita zel mah ei ci, kha thu lamah ci maw, hi mah ei. Ok, tua ciaptehhuai tua gen pen nunuam in ah kician ei ci in ah, Khaino GN mah in ah pilna, siamna, hauhna i thupitsak luat le luat teh tuate i tat dan, tuate i tat dan kimuhsak thei in kha lama ding i la in lauhuai mah ei ci maw, hi mah ei tua thu zong maw. Siate tuni hong tawm si uh cia ci, hi mah ei, ko li bek hong pha thei uh ngei tutung. Hi in ah, sia teng cidam a hun manpha zang thei, Topa thupha ci in ah uappi in ci ei. Tena, ok. Tua khit ciangin ah kua om lai hiam cih leh Ciang Muan Pa in ah lesson manpha ngai kik thei Topa tung le siapi teng tung a lungdam, lungdam mahmah, thupi mahmah ei. Ngaihsut huai thu tampi tak phawksak uh ci ei ci mate. Hi mai. Ngaihsut ding, up ding, nuntakpih ding, zat ding, cin ding om pah in ci. Esther MK Diamond suantak in ah kician setset ei pastor te ci in ah. Hih tengah uappi in ah, star 20 hong khak teutau ei, lungdam ei. Hi in ah, a koi tengah koi ci kithoh kik thei ding thei kha ngen ahi hangin ah, sumpi dan suak in ci in Topan thupha hong pia hen aw, zah tampi in ah. Khaino GN Gospel ahi cross ah, thukham 10 bek in, thukham 10 bek in cih pen, ut ut a tat, thukham 10 bei khin cih pen ut ut a tat theihna a gengen uh A bang kha tam maw ci hi mah ei. A bang kha tam maw i ken bang khin ta hi ei. Ina tua teng kei kiangah dawk ina kong sim khak lo om le, oi, khat mui ngei, sorry. Ahia, Pa Kap Za Thang ka lawm thangpi ina tukal thusinna in kei ong kisuangsak ei, SDA mah ka hi lai hia le cih ong lungngaisak phapha ci ina ong gen ei. Kei lungdam ei, tua bang ina pulakna nong neih theih bang thu gen nuam niam cian khangin a iang ina hih pen pilna tak tawh ong gen zong hi in cin i vekpi ina i cin ding i theih ding zong a deihna khat hi kha in ci. Ina Thursday ni thu gen ni ina Thursday ni i thulu ding pen kitenna le khattang omna, single mate, single hihna mate, singleness, marriage le singleness hi ina a thu tampi pai mai ina Paul i view ci ni ina single hihna tawh kisai Paul i view thupi nana om. Hin amah married hi ding maw, single hi ding maw ci ina a kinialna zong om kha in cin tamzaw in single ding ina i sanga bangbang ahi zong hi tekah a gen nop pen kha nungakpi tangvalpi a om api ina cih sang ina gamtat siat i hoih lohna tua pen ong gen nuampi pen na hi hi. A lian 7 sung tua kei khawk a kibulphuh pha deuh in cin tua a lian 7 sungah zong i hi ci et kik te a masa penpen a lian 7 a neu 1 pan 24 sungah innkuan neite i tatdan ding nuntak zia mate hilhna na hi hi. Tua khit ciang a neu 25 pan 40 kikal sungah nungakpi tangvalpi ci ding hi a innkuan nei lo mate, nei lote a dinga kigen nuam a gen nop napi pen na hi hi. Hin amah in zi neih loh ding, pasal neih loh ding pen a hanthawn hi ci-in kimu thei a. Ahi hangin ah zi neih le pasal neih pen etneu dinga a gen na hi lo hi. A hang pen zi neih theih nading le pasal neih theih nading permit i ngahna pen Lai Siangtho ah Pasian i hong bawl ngiat, hong design ngiat pen tua na hi hi. Tua hi ciangin ah zi neih le pasal neih pen Pasian deihna hi cih khat a masa pen in theisak nuam ing ei. Hi in ah tua hi ciang hih tengah a masa pen in ah zi neih pasal neih i bangci ding a hamphatna ci ding hi a, tua pen ahih leh hih nu le pa omkhop theihna pen amau nupa kikal ah, nupa i cih ciangin ah numei pasal khat bek maw, zi in ah zi khat bek nei ding, pasal zong khat bek nei ding cih tua sungah amau nopsak theihna hamphatna Pasian piak ahi hi. Pasian in ah leitung a piancil a kipan a geel lakah tua pen khat ahi. Dawimangpa in tua bel suksia nop cih takah suksia nuam in ah pasal khat in zi nih ahi a, zi tampi ahi zong, ahih kei leh numeite zong phengtat ahi zong in ah mate kizuak in ah ci khawng ahi zong, tua dan in ah tuamtuam in om thei. Hi in tua pen Pasian i phalna sungah om lo a, Pasian in ah a kiteng, legally a kiteng ci ni in ah mi theih a kiteng a, a omkhawm tua pen Lai Siangtho dan le Pasian phalna huang sung ahi hi. Tua sungah thupha om in ah tua i pua ahih nak leh hamsiat om a, kuamah in a thei kei zong in ah a tawpna ah amau mahmah in tua i consequence ngah hi maw. Hi in ah pastoral ministry course ka sin lai a ka siapa in ah pastor ethic tawh kisai hong hilhna ah 99 blanket cih khat tangthu khat neisak in ah, tua sungah dawimangpa in ah puanzapi 99 nei hi ci. Tua pen a tatsia nuamte pen aman a puanza free in kawm hi ci ahi ve. In khat vei tatsia le puanzapi khuh kuaman thei lo. Nih vei tatsia le puanzapi khuh kuaman thei lo. A tua mi nu mi pa pen zong tatsia toto in ah puanzapi khat khit khat pia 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 in ah 99 a cin ciang a, a zavei nading pen ah puanzapi nei nawn lo e ci a, dawimangpa in ah a dena piaksa 99 teng hawkkhia kik hi ci ahi ve. In a gen nopna tatsiatna khempeuh pen bel a cil a kithei lo ding a bat hang a sauvei ci a kithei veve vekpi a kipulak. Tua hi in ah nupa kikal ah Pasian piak hamphatna pen lo siah Lai Siangtho in hong phal lo maw. Tua pen i tat leh hong kizui ding, kithei ding na hi maw. Hin a khat pen ah, khat gia, khat guak bek a om ci-in ah, pawlkhat khat guak bek a om ci napi in ah, a nupate sang a mi tawh na na tatsia zaw cih khawng om thei veve maw. Zi la nei lo, pasal la nei lo napi in amah pen tuahpha kisa zaw ci ni. Hin tua zong a lauhuai mahmah dawimangpa khemna mah hi in ah, tua in pawlpi susia ci ni. Hi in ah, aman hi tak ah i lesson gelhpa in ah, a lian 6 sung tawh tawmcik genteh kiau in ah, tua sungah a mal ka sim leh na hi lo zen e maw. A lian, Korin masa a lian 6 a neu 18na, numei pasal thangtatna na taisan un ci se ve. A kammal zat na taisan un cih, taisan a cih pen, Paul in a gelh laite a lungsim sungah Joseph tangthu om hi ding hi. Ci se ve man pen. Piancil lian 39 neu 6 pan 18 i et ciangin ah, Joseph in ah hih tatsiatna mate paktatna pen na taisan. Hi in ah Mangpau in ah kiteng lo a om khop pen fornication ci in ah, a fornication pen na na taisan na na hi hi. Hi in ah taisan cih ciangin ah, a hun a chin i dan khat pen bel taikhia kei leh kimancip thei ding dinmun a na om kha ai ve. Amah bel a teel hi kei in ah, mi in ah sila hi mawk ahih ciang, sal a om hi mawk ahih ciang a, a tote i sawl peuhpeuh a sem kha hi in ah, ahi hang tua dinmun nangawn ah kei sila hi ing in ah, Topa aw nong maisak kul in teh ka tonu in hong tha zaw hi ci nuam le zong bangci ding hi a, kuan meh mawhsak thei ding mah tawh silate ngeina hi mawk ahih ciang. Ahi hang aman tua na ci loin mawhna na na taisan. Tua a kammal mahmah zaw a Piancil a pen ah, flee out of the house mate, a inn panin taikhia hi cih kammal in ah Joseph in tua dan a na na zang in. A taktak ah, a tua kammal tawh a kibang pen bel li vei sang a tawm lo zaw maw. Piancil lian 39 neu 6 pan 18 sungah na na sim lecin, a tua pen gen phapha e maw, a laigelhpa in ah Mosi in maw, a Lai Siangtho sungah gen phapha. A gen phatphatna hang pen bel hih siathuaina pen khial kha pak cih pen om thei lo ding. Tua ding dinmun hong tun khak le zong taisat ding thu a gen nuam na na hi hi. Tua hin hih numei pasal tatsiatna cih limlim pen bel a tamzaw a, a langtek a a ut, a khial pen tamzaw ci ni. In ah, theih loh kala piang cih bang pen a om thei lo ding dinmun ciang a om na na hi in ah. Hin tua hi ciang tak ah Lai Siangtho kammal ah taisan un ci ei teh a ci ni ah kinelnel lo ding, a inn gei khawng ah om om lo ding cihna, club gei khawng ah i kinelnel le bel a piang thei thu na na hi lua. Ahih kei leh a tua a pian theih nading mun inn khawng ah vat tut kho kei kai kei a om om cih khawng zong, bangci ding a, khialh nading sungah hong tunsak thei. Tua hi ciang taikhiat ding, taisan ding thu hong kizol khak le zong pheksa paikhiat pah ding. Tua gei ah i din vial leh zolna, mawh zolna in hong zo thei lua cih thu hih mun ah kimu thei. Tua hi ciangin ah nupa i hih le zong Topa minthanna hi in ah, tua zong officially hong kiphal. Khat kua bek i om sawm le zong, mawhna bawl lo ding. Tuate gel sian hang ei, lungdam ei, tua zah ci ni ei. Ai, sia te khempeuh tungah zong lungdam ko hang ei. In thu hong ngai, live hong en, kei i phone sung pan ka et ciangin ah mi 77, 78, 79 hi in ah. In teci hong pangpang ning in, Topa, ko nangma na sem hi lo ka hi uh hiam? Kote nong ompihna, nong makaihna 80 hong musak in, ci-a thu ka nget leh minute 2 sung 80 hong mu kua uh kha ing ei. In a 80 bel kip den lo, 70. A 80 maw tun. Lungdam ei, Topa ni thungetna hong dawng ei. In mailam ciangin ah 80, 90, 100 dongah i phak theih nading zong thu ngen khawm lai ni, kei bek hi lo cih tua khat Topa hong ompihna khat teci pang nuam ing ei. In ah, hong en khempeuh tungah nakpi tak lungdam hi. In i hun minute 3-4 khawng om lai in, tua tawh kisai in ah Friday ni a quotation sung pan en pak ni. In Friday ni-a quotation sungah a thupi mahmah pen bang hiam cih leh, Paul in hih mawhnate a pulak takteh, dena nu le pa mawhna a pulakna sungah bang na zom sese hiam cih leh, milim biakna le zukhamna, zukhamna hi lo, zukhamna, drunkenness. In tuate tawh na gualkhawm hi. In tua ahih manin ah zu kham den kei cih khawng zong hihte mah tawh a kibangin hong gualsuk hi a, milim biakna mah tawh a kibanga Paul in hong koih hi cih khat hiah i lesson in hong at in. Tua khit tak ciangin ah, in a tawpna dingin ah Pasian in ah ci, eite pen amah dana siangtho dingin ah, i lungsim ngaihsutna zong siangtho dingin, vantung level tawh kikim dinga Topa in hong tawisang nuam mahmah hi ci. Aman pen tua dinga hong tawisang nuam mahmah hi. Tua ahih manin tua Pasian in ei hong tawisang nuam, vantung level tawh, vantung tawh kikim dinga hong tawisang nuam ahih tak cianga, i sungah, a sungah a pua Kha Siangtho in striving with us, hong tok zel, hong hopih zel, tua ci in ci hong tok den, Kha Siangtho in constantly ci vio. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in tua dingin ei hong tok den hi. In i pianpih, i lungsim ngaihsut zia, i zia i tong khempeuh, tua hi in tua khempeuh sia ahih tak cianga, siangtho dinmun Pasian level i tun theih nading, vantung dinmun i tun theih nading Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho in hong puahphat mateng pen tua kingah lo ding. Tua ahih manin ah i lungsim ngaihsutna teng sisakin Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho i correction, Kha Siangtho i bawlphatna sungah i vekpi a i nuntakna khempeuh i ki-ap ding tua cih khat hi, hih lai-ah manuscript 1888 kuma a atna sungah tua bang na at hi cih tua Friday ni panin ah thuhoih nih tawh khum nuam hang. In tuni in ah hong kihel khempeuh lungdam, mai nipi ciang tu bang hunin kimu kik ni, lesson ngana sinkhawm ciat ni. Tuni a i sin khempeuh Topan mimal kim a dingin ah, kha lam a dingin ah, kha lam dinmun ah lapsang tohna, level khat kahtohna in Topan hong zangsak ta hen. Ai ve, lungdam hang ei le, tuni Sia Kham Bawi mah, amah nunung pen ahi teh, Sia Kham Bawi mah tawh lungdam kohna nei khawm ni maw? Ai, lungdam kohna nei ni. A nungta kong biak uh Topa Pasian, Korin khua paktatna le gitlohna le milim biakna a dim khua sungah na khuavak a tangsak dinga om Korin mi siangthote a tatsiatna uh ka zak uh ciangin ko zong ka tuaci kha uh hiam? Leitung ka kim ka pam uh ah leitung mite tatsia in gina loin om tel a, ka kote zong amaute mah sun lel, ahih kei leh amaute nangawn sangin siazaw in ka ta kha uh hiam Topa? Tunin ka tuaci khak uh le ka mawhnate hong maisak ta in. Tuni-a ka thusinte a mawkna hi het loin ah ka kiang uh ah pawl om leh cih ngaihsunin ko na pawlpi na tute a ente ka hi uh a, upate ahi a, makaite ahi a, hih thu a za kuamah peuh in lungngai in ah mawhna neuseh in mawh lo bangin ah kithukhualsakin, mawhnate zankha in ka om khak loh nading uh le mi khatpeuh zong ka mawhsak uh ciangin, ka pulak uh ciangin, suksiat nopna lungsim hi zaw loin ah lamkik nopna nang kiangah nangmah tawh a kilemkik dinga, kilemkikna bawlna tawh vai khempeuh ka vaihawm zawh nading uh, tuni-a ka sin thute khempeuh ka nuntakna uah ka zat ciat ding uh, ka pawlpi ciat a ka zat ciat zawh nading uh, ka zak thu uh nangman hong ciamtehsak inla hong cingsak ta in ci-in nong ompih hun, a kipat pan tawp dong nong ompih hunte lungdam ko in, Topa Jesu min suangin thu khempeuh kong nget beh lai uh hi, hong sang in Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, siate ahi zongin ah, live pan hong ente hi ta leh, tua khit tak ciang hong en dingte khempeuh Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Bye bye.